Oh, what's a Kieran? Dwi'n Liam J Edwards a dwi yn y rown derfynol o'r llais. Oh my gosh, o fi'n mor sioct. Oedd enw fi wedi cael ei galw allan. Liam. A wnes i just fel crwmpo lan mewn I belen fach. I edrych ar mam fi a fy nheulu, a dwi like, guys, look, I've actually made it this far. I cael 4 cadair yn y blind auditions yn insane yma I weithio fy Bronwen. Yn y masterclass, mae'r holl gyfle wedi fod yn ffantastig. Just yr unpredictability. Chi ddim yn gwybod beth sy'n mynd I digwydd, beth sy'n mynd I dod nesaf, sut beth mae'n mynd I swnio fel, sut fydd y cynulleidfa yn weld chi a'n reacto I chi. Mae'n lot of stuff goes through the brain. Pan nath Bronwen troi rownd, o'n i'n fel, oh my god, fi'n ar y llais. A naeth y llaw dechrau siglo, a naeth pawb arall dechrau troi rownd, a then just yn incredible. O fi ddim yn gwybod pwy fi'n mynd I dewis, a oedd yn gut yn dweud, os chi moyn datblygu'r popra a'r style, mae rhaid I chi mynd I Bronwen, a fi mor ddiolchgar bod fi wedi. Vocals down, outfits down, choreography down, in like 6-inch platform heels that sparkle. Fi just yn caru rhoi sioe arno. Nes I dechrau efo yma hyd, oherwydd yn fy meddwl I, os dim ond un siawns sydd gen I perfformio a deledu Cymraeg, mae rhaid fi mynd am bang a wneud can mor iconic. Wedyn yn y callbacks o fi'n mor ddiolchgar I gael Euphoria, a just I roi spin fi, roi'r opera, wedyn y pop a'r style fi mewn iddo fo. Yn fy mhils hefyd, oedd e just yn profiad anhygoel, a wedyn ar y semi-finals, Chandelier gan Sia. O fi'n mor nerfus I canu gan hwnna, oherwydd mae'n can technically solid, iconic. Mae hi just yn cymeriad mor iconic a fi mor ddiolchgar I weithio fi. Fi moyn just arllwys fy nghalon a pob emosiwn ar y llwyfan a dangos pa mor bwysig mae'r cystadleuaeth yma I fi, a dwi just moyn dangos popeth.